Governu Timor-Leste iha posibilidade sei halo evakuasaun ba timoroan sira ne'ebé daudaun ne'e hela iha Israel, bainhira sente la seguru ona. Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa, hato'o asuntu ne'e liga ho situasaun Israel ne'ebé daudaun ne'e manas funu hasoru nasaun Iraun. No Governu Timor-Leste liuhusi Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun kontinua akompaña kondisaun estudante timoroan sira iha Israel, koordena liuhusi diplomasia no posibilidade sei halo evakuasaun kuandu sente la seguru ona. Dezde mosu konflitu entre Israel ho Iraun iha fulan Outubru tinan liubá, no situasaun agora aumenta manas, tanba nasaun rua ne'e kontinua atake malu liuhusi aéreu. Tanba ne'e, Governu Timor-Leste liuhusi MNEK no ministériu relevante ne'ebé haruka timoroan sira ba Israel, daudaun ne'e monitor hela situasaun iha nasaun refere. Konflitu Israel ho Gaza, desde tinan kotuk, desde Outubru tinan kotuk nian, governu liuhusi Ministériu Negósius Estranjeirus ho ministériu relevante sira ne'ebé ke haruka ita-nia ema sira, estudante sira ba estuda luau, halo estudu komparativu, halo kontinuasaun estudu espesializadu iha setór agrikultura ninian, no siénsia rural. Liuhusi Ministériu Negósius Estranjeirus halo hela koordenasaun, monitorizasaun, halo posibilidade para halo evakuasaun. To'o últimu, liu to'o semana kotuk ninian, ita hatene katak Israel sira kontinua mós sira-nia espansaun de gerra husi Israel hasoru Iraun, i kontinuasaun iha últimu 6 dias la'o nafatin intensivu, maibé governu nafatin tau hela akompañamentu liuhusi ita-nia misaun diplomátika iha rejiaun Médiu Oriente ninian, mas akompaña posibilidade para karik iha ona to'o nivel ida atu halo evakuasaun. Mas to'o agora seidauk iha evakuasaun, ita-nia misaun diplomátika sira halo evakuasaun para evakuasaun. Mas desde akontesimentu ida sira konflitu ho Gaza ninian, iha mós medidas, meius ne'ebé ke halo kontaktu ho luar, posibilidade atu halo evakuasaun. Maibé ita hotu hatene katak governu Israel nia sistema defeza ba ninia territóriu hosi ataque ne'e efetivu tebes, iha frakeza balu, maibé em princípio, em geral, 90 e tal por cento ataque sira mai ho míssil, bele, sistema protesaun bele trava hela. Sente, ida-ne'e mak ita, maibé hanesan ohin pergunta, governu iha desde esperiénsia konflitu Israel ho Hamas ninian, mós liután mai iha ikus ho antes ba ho Iraun ninian, ho mós Houthis husi Yemen, mós tiru míssil, bombas, buat sira hotu, maibé nafatin kontu situasaun sira akompaña, ita espera katak ho últimu ataques ne'ebé ke ho Iraun ninian, ho intervensaun ONU ninian, ohin ne'e iha Nova York, iha Nasoins Unidas nian, ba ajenda ida gerra Iraun ho Israel ninian. Espera katak medidas, meius ne'ebé atu halo para hapara konflitu ne'e bele efetivu, nune'e povu israelita, no mós timoroan sira ne'ebé ke por sira-nia servisu, por sira-nia estudu, agora hela iha territóriu. No informasaun ikus husi funu entre Israel ho Iraun, ne'ebé Timor Post asesu, iha loron 21 fulan Juñu ne'e, Amérika ne'ebé nu'udar amigu Israel, halo atake, hodi destrui tiha sítiu importante tolu, nu'udar sentru fasilidade nukleár Iraun nian. Fatin tolu importante iha Iraun, ne'ebé Forsa Armada Amerikanu atake ne'e, mak Fordo, Natanz no Isfahan. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.